Республикӑра курӑк ҫуласси кая юлса пырать. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан паянхи куна хуҫалӑхсем 20 хут сахалрах выльӑх апачӗ хатӗрленӗ. Ӗҫре ҫанталӑк чӑрмав кӳрет. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин сюжетӗнче. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Михаил Тагеев фермер юхӑнса кайнӑ Октябрьский колхозӑн ҫӗрӗсене йӗркене кӗртет. Районта чи малтан ҫуракине вӗҫленӗ хуҫалӑхра халӗ нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулаҫҫӗ. Пӗтӗмпе 450 гектар тирпейлемелле. Пур-ха уйӑсем халь тата тепӗр икӗ уйӑха пуҫламанни пур. Ҫанталӑк ҫумӑрлӑ пулнӑран симӗс курӑк чӗрӗллех выльӑх валли кайса пырать. Хальлӗхе ӑна типӗтме май килмест теҫҫӗ. Ҫавах та кунта никам та алӑ усса лармасть. Михаил Леонидович пысӑк тӗллевпе пурӑнать. Кӑҫалтан хуҫалӑхра усӑсӑр выртакан ҫӗрсем пулмалла мар. Кӑҫал эпир ҫӗнӗрен пусӑ ҫаврӑнӑшне 90 гектар ҫӗр кӗртрӗмӗр. Ҫав 90 гектартан 45-50 гектар ҫинче йывӑҫсем ӳссе кайнӑччӗ. Эпир вӗсене кӑкласа тасатрӑмӑр. Халӗ ӑна хатӗрлесе ӗнтӗ эпир кӗрхи тулӑ акма шутлатпӑр. Шуршӑл тӑрӑхӗнчи Намекка хуҫалӑхра вара ҫулнӑ курӑка сенажа янтӑлаҫҫӗ. Уплер ҫывӑхӗнче халӗ ултӑ техника ӗҫлет. Вырмалли тепӗр 250 гектар юлнӑ. Ҫитӗннӗ курӑка вара вӑхӑтра ҫулса илмелле. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче нумай ҫул ӳсекен курӑксене 3610 гектар ҫинчен ҫулса кӗртмелле. Хальлӗхе вара палӑртнӑ ӗҫсен 7 процентне кӑна тунӑ. Республикипе илсен халӗ 18 районта выльӑх апачӗ хатӗрлеме пуҫланӑ. Паянхи куна 8 пин гектар ҫинчен тыр-пул ҫулса кӗртнӗ. Анчах та ку пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ултӑ хут сахалрах. Районта пӗлтӗр хатӗрленӗ выльӑх апачӗ те тепӗр 4 пин ытла тонна юлнӑ. Ҫавах та кӑҫалхи ҫанталӑк ҫӗр ӗҫченне самай пӑшӑрхантарать. Ҫумӑра пула нумай ҫӗрте техника уй-хире пачах та тухайман. Утӑ 1500 тонна хатӗрлеме палӑртнӑ. Тата ун ҫумне сенаж хатӗрлесшӗн 3500 тонна. Ҫанталӑкӗ пулсассӑн, паллах, пирӗн ҫӗр ӗҫченӗсем утта йӗркеллӗ типӗтсе кӗртме хатӗр. Шӗнерпуҫ ял тӑрӑхӗнче ӗҫлекен Андрей Григорьев фермер та выльӑх валли сахал мар утӑ кирлине калать. Пӗр ҫулталӑкра вӑл мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне 5 пуҫран 95-е ҫитерме пултарнӑ. Ҫамрӑк фермер кӑҫал 3 миллион тенкӗлӗх патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Грант укҫипе 2 миллион ҫурӑллӑх ӗне илсе ярасшӑн. Вӑл вара 32 пуҫ пулать. Ытти укҫине вара эпир ӑна ярасшӑн техника илме, утӑ хатӗрлемелли техника илсе ярасшӑн. Ял хуҫалӑх министерстви те колхозсемпе фермер хуҫалӑхӗсенчен пысӑк тухӑҫ кӗтет. 117 пин тонна ҫурӑ туса илмелле аш-какай, ҫавӑн пекех 430 пин тонна сӗт суса илмелле. Эпир пурте ӑнланатпӑр, ҫак апат паянхи кун йӗркеллӗ хатӗрлесе хӑвараймасан пурин те пӗлтӗрхи запассем ҫук, нумай хуҫалӑхӑн 2 ҫулхи, 3 ҫулхи запассем те пур. Но пире ӑнланатпӑр эпир пурте апат вӑхӑтра хатӗрлесе хӑвараймасан эпир тепӗр ҫул хӗлте каҫаймастпӑр, ҫак вот госпрограммӑна тепӗр тепӗр тоже тултараймастпӑр. Техника енчен паянхи кун республикӑра 1950 единица техника пур пирӗн. Кунта косилкӑсем те кӗреҫ, пресс-подборщиксем те, комбайнсем те кӗреҫ, силос сенаж тумалли комбайнсем. Техникине давно хатӗрлесе хунӑ. Кунта пире чӑрмав ҫук техника енчен. Ҫыннисем те, техники те пур паянхи кун. Сӗнтӗрвӑррисем те халӗ ҫанталӑк йӗркеленессе кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем тыр-пула 10, пахча ҫимӗҫе палӑртнинчен 35% ытларах акса лартса хӑварнӑ. Кӗҫех ӑна пухса кӗртме те вӑхӑт ҫитет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.